Gini kau ada ndak nan paburu kebetulan dek ingin bertemu Ustaz Sawardi ndak pai. Nah, ada ndak nan paburu tu? Kalau ada, kon motarang no nan basuo diambo Nan basuo diambo olah sabo itu kata orang olahraga, buru babi itu olahraga. Nan diambo basuo ko pa maaf mungkin antene ambo rendah ya. Kalau antene tinggi kan banyak siaran dapat dia. Nah namanya olahraga ko tiga se disuruh Nabi ya Pak. Pertama santiang memanah. Karena dulu orang parang jo anak Pak. Mungkin juga babalik parang jo anak panah. Ada masa nanti hari sudah hampir kiamat kata Nabi, seluruh alat-alat logam ini mencair karena tingginya panas. Kapatabang meleleh on